phone fimane kwa omwoli nomulanduli una mambo va Alex Johannes. Ninaponde mweteliko kambo kamwe kape okotakati odi yengwangwano ano odi yengwangwano kashongwa kwa Alex Johannes. Ya na tutameke nipalemo lopo mido yeyo vilimu mafelani no milongo ngweilu hapo ngolo kikuja kombada wa mafuta moilongo kuningi no deu ya menine du aluke blan olo mopaifela lukulua teninge Afrika hano udafikila ndinga ya Afrika moshilongo Kongo omotu kwali deu ya moke ifanolo hamba ya liko ya Kongo ano hamba nzinga ovatiliana avo vewe atavapo pifu onjovo yehu pifu ya Yesu Kristo sa nokushashova medina la evati mapatulo no hamba okwali lela oshinima shiwa ashikenga havela laka nolovano ava okadilandishe mwacho hakaekwa na ashakali elalaka nolavola kulo kwali okulongekida ova Afrika pauluvi nokutiapo ekipalo musurulwa kalo ilodo misurulwa kalo davo opo vatiliane vadule okuvakolonyeka tavalongo kualikana vafifikina vomanga tavayu kuashishe ovatilane ovangono peka ova Afrika natango opo vatonde omisurulwa kalo davo vovashikule omisurulwa kalo otodo ilongo yavo ano eyo kuninginino omisurulwa kalo davo do vatiliane esho shaningwa shasho vanu vehena midi ndiche vehena omisurulwa kalo ovo vanu vapo okulongifa shashikave no makangameno lopo mido eyo vilimu mafela 3 na shangolo hapo omambo mbibeli okwali atulwa momalaka aishe omu Afrika nengono peko kujako emberela Constantine Koloma eno osho itavelo la ovelangao opo mido eyo vilimu mafela 3 na amano wapo do eno ukimbali Abraham na Krishna womo London Missionary Society odeo ya South Africa nokupita modifike mo Namibia tadi udifa tadi landifa do tadi shashe nokutondifa ovano misuru wakalo davo doyo tadi longe kidonjila kengolo keditili konima anoko vakolonyeki konima midodonomba hamba no malenga otaka ovela okukala dilio minge no mahongo na unene shivewete oini matayi omeva omaliko tayu kwapo omango yalipo omunu ngenge okwakala elio minge nahashi nino kuna shiko kudipawa shwesho shokwali shaeta oita no ukolonyeki wa matutu ompopi umuhati mongengo walo kutiapo yumbu nino hotamile kuna kulitikapo hanova kwa Mungu vetu ovo kuja eyo vilimu mafelo anino milongo ngweyopo ovo vanu vaitavelele vaengeli opo lihovelo kutamba famwa ngao ngolongole tufika mo paife okambwa kina kashangilo kunyana ilo kupopsa kombinga itavelo lasha nero kashangilo kupashula noku kunyene ovatiliane vetu yenda mwindunge nokungu tuhepeka pauluvi vota vashundula omisulwa kalo detu okambwa aka kakilio minge nombibeli ile nakalunga kanangobe na ingile nashima okwatile wailumbu yetu yenda mwindunge ovatiliane vetu yenda muukwela ovadule vetu kolonyeke unomapi oto uduko ngao etukula etulotete nale mo mukundo nanduli moshitunda sha ukwanyama okwali mwatungilo munyumbo umweshingiasha nyipudilo ya nyimbi njola omunyumbo okwali ena eliko ena engombo ihuna ona kamila avitomani osho wila wedio dodai enyenga ovano okuvalula ovano kwali nokulita vati ile havati nyipudilo ya nyimbi njola okwali ya upule kakeleshi hasho omono wa nyimbi njola shidalelo ya liwanga nyipudilo shidalelo ya lile oshiti omulumenu okwali ashike na onyala iwano imona okwedilandele mudo tete aendele mu maunda ano mudo tavatupo oini omina ngopolo medivala nshidela na wanga lopo mudo eyo vilimu mafelo ngwe ina healing all wapo omudo
odaleshi alonga oiponda yayo ulewe hani omulongo na hetatu neko dalate ashishe aishe omoimuna yewe okuitula teleko maonda okuina shunako vali efimbo elyo hamba nande oyo yangwa tailele oshitunda shisha ukwanyama lo natango efimbo elyo lo nana efimbo lo indele taitavaka no itunda nawa oinima yipudilo yakala taiyende nawa lela oimuna ye taidala ngao nawa taidala ashike nokuli ehamba nokuli pamwe nomalongo onguloshi ngao imwe nipudilo manga taendeka uluvi okwamona efano lahe kulushitaleni oadalahe eliofika ano temulombwele tati mutekulu wangu omepo taipepe uyudite tuu onyunyo huu owaninga epilili ndele novakotoki oveli mokati keni paife taive yavase nota ndele ngenge mwevapo vane taive mutuku ile ngenge nye mwakaswa enota taveke mupa omahupo nele omeva otave uya no ipala ino omahafo no yuki nye tave muvaningile keshe shimwe ndele kehulilo lefiku onyeta mukakwena pamwe nomaludale ashikulako eshimo ikafa omoveli vajamo wo tave mulongifa mwafo imuna nekolonyeko lo uluvi toka itavela pokati kepeni se oho kulwava paya nale paye einda ndele kehulilo lefiku efano la mongula nalo nave tokelikanifa takamifa uhaembe mouluvi shasho toka salapo nodi laula o taiki kukufoma hojeshi tofio njala ovo tohepekwa kotokela omaitavelela shomuhungu apopyanga okwaya lo nefimbo eli niputilo opo apenduka nokwali unene alimbililwa eke udite shikwali itashipopiwa okweli popila tati mutu pamwe onjoje ashike tate kulushitaleni nyene ahula kwedula donale amina ndikala ndimumono shito ashiko shinjojo oshiyeshi odula imwe ngongaho omwejo wo kwali nano taula ano efimbo eli oilia oili momapya lela nomwidi muwa tauhafifa moyana omo sho oshindele shimwe oshikotoki edina lasho Haulofu oshambaduka nokuli mukwanyama Haulofu okwali omulumentu wofika yanjanga nalunanga ohukiyatwa pombuta neenje didatulwa momuti ano danangala mofingo ya okwali ena okalienge okokena omushiyakano popeke okuna embo olo tati ombibeli yapukili laula ye mwene vate otende taudifa evaenge ilonjovu ehupifo ya Yesu Kristusa ye natango tashashe ngao nosho tu nokuninga ngao oitwali hapo nokuiluka yengeleka Olofu kali ashike tashashe ndele natango okwali ngao talukulula ovanu ano tashenje ovanu omadina yete vape amwe okuja mombibeli ano kwali ewete kutya omadina oshiwambo omadina upani onyene ovanu ovena okushashelwa omadina mape opo vaengeli oshindele eshi okwali yashiende novalumentu vavali vovawambo ovo ilonga yavo okutolokela ovanu ano okukufa moshimbulu okutola moshikwanyama omalume ashashi wovati okwali ne omaitaveli ano kweuya ashashulwa nokuli nale ekanda limwe okwali Full Thomas omanga likwawo okwali Toilet Judas ano okwali omadina vapiwa ku Haulofu ano omadina vati opo vaengeli efiku limwe ngao manga ngao Haulofu noshiendo shaene tavatavakana ngaho voveli nokuli mowilala weedidanyi pudilo deli aninoyana shasho okwali ashike yadilile opuo ano edi obedianga deli haninoyana yimwe ili ngao lopopepi nekangolo la shia ketungula nyipudilo disho shili dihokifimo kutala shasha disho ditoka ashiketo edi shidilimoyana omo otohale uchiona ndoka ohangoloka nyanga veli mekango Olofu okwali lela akwatwa unene keejedi komutima nokwali demumana omate demuhongolola unene shashi mokukala kwaye nyene adalelo yamoni didifike apa na apeshe ngao opo enda inedimonapo nale ovela telipopile mumwenyo tati ongaye dipimpele atishe didikale omo odaja peniko ima okukuna omahwama hapo
edi tatidu okukala nohoko omulauledi dina no mafufu efikopo umulaule okushishike eshi ashinima tashihepa haulofu tapulo makanda aene atati ngawo edi adishodo odome umbo limwe mutu full Thomas tanyamukula tati no tate adishodo mutu odina shike ukala dome umbo limwe ovafito vado vavenya vama ombinga inya natuyeko kuvo sini tuke vapulene apa Harvard shoho ulofu anyamukula esho shokwali vaninga na hano haulofu no shiendo shae ovako vafita no kupula apa Harvard votavapulanga okucha ngenge edi adishodo meumbo limwe tu natango ulofu tapula vafita ava kucha ngenge meumbo lavo muna valio imuna imwe ndele nedina la mwene weumbo mokwaterwa n'ukwachanga oni ausheho meumbo omo kucha uyelelo haulofu oteke ulongifa shike kapuna ukwali eshishi koni meshiva mona uyelelo okwali tava ano uyelelo ukwa itava Kongo po vafito vajapo ndele tavashikula kahohwaela kamwe oko vaulukilwa povene kujapo yana apa kukafika meumbo la nyipudilo kakwalinga unene pale onyene no shiendo eshina shikalapo kufika metungu lodala ei nyipudilo mwahangwa meumbo hano odala yangwa ngao ili omutumba monduda mudimbi no nekulula shashi omunyiumbo okwali eno vakulukati vatatu hano dala yahangwa taidenge moalende oyo yatelekwa momangongwa omaoni eshi haulofu tafiki molupale no shiendo shae okwayilela momesho amwene weumbo shindele otakongo shikomo anima ovo tuvashila shike diva la mutumbwa na shikoto opuo okuo kwafika konga lipi maulu ena ndele mbele itapi omutenya munyalombe anolatwa konu tanyamukula tati ndele mutu haenga undauda mafikwenya tavatongwa valipo hangula ya mkwaya opo avandauda vati tavashashile otavaninge ukwashikiwali nukuli vati na hangula okwatilo omiva pokati komupe ndele vati tapewa nedina limwe lipe kuja membo vati velina vati embolo liyapukine nyipudilo tati ndele nyene tavaenda okutila ashike ovanhu omeva osho muitashiningwa momo ondina shiko kuvatamo mboli tantiti omeva nande momupe ndele ondala nokuli eshi efimbo ele omupekati nalitungwe wanyamukula tati madala indanga okapulikine eshi tavatongo shashi nyiwete venapo omeva opo nyipudilo tafikama nokuya molupale opo akunde ovaenda valumeno omwahalapo tu nawa tamuyende tunga omoshanga shomutenya oyo tuombili nye omulina nalunanga omwaja peni nomwayuka peni shonja yafikila taipopifa ngao yo taipula ngao nomapulo full Thomas tafikama nokufatulila haulofu eshi shapulwa komusamani konimeshama nokufatulila okwapikila tati anyamukula omusamani tati se ovamativo mwene hano atwende nomutumwa weva engeli kuja kombada omafuta hano yatungao okuudifa evangeli lehupifo nedimepo lenjo edina lange lovene okwali onyilifilwa eumbo ndadilepo ponambutu opo ashike mopaife eshi ndelidilula nondatambula omuhupifi Yesusa owetufila komushiyakano omolo matimba etu ondalukululwa nondaninga full Thomas omushamano uwete tulina yapa oyo miapuki mumati wa Kalunga ano tate haulofu ano ene tende tapukulula edi ododakana dodimone ehupifu nyipudilo kwakala apo igina nawa nonande kali eudite kweshimbo lishitashitongwa apa kwafangao omumati ano kwefanga omumati amane okupopya koni modalo ya ufana onekuluvayo nashi vafika oivalombwela taiti vakwetu amonde muifana ngao po mupukini fengi oipwe taitongwa apa mbela nyiuditeko ile onga elipiwali nyipudilo natango tapula full Thomas atati haiti okwali lela topopi moshiwambo ashike inandi utako nande mapinzina haiti opo watonga po ehupifu ngeengi nandipuka ehupifu eli topopi ohala lelo kucha nga elipi ovye otolombwele ngene didakana
jodo kwali tamudilifila pe liodakane na peni shashi apa inapa dumwa nande japa nokuli amashike ndinapo nokuli poshilongo apa opuo famuni tale nawa obendo loye shiko akalunga katopopyo kakatuka nangobe mutoka kwenda kenda ngaelipi kaninge kae kalunga mundimushi fimanepo niputilo shetapo pinga shashi keudi teko shida shitongwa ko nuntigana da popi kalunga anoshonga mfimanepo na tuyene tukola etu bali wakatendo ko tete Olof konimo kwafika mandeleta popi moshimbulu omanga fulu Thomas atafaturula mushiwamu kwa vela tati ondeli nekelo mohola pona medina lo mwene Yesu Kristus edina lange ame Olofu omutumwa akalunga koshili andatumwa pondi muyetele onjovu iye hupifo kuja mimbweli eapuki embweli la shangwa kukalunga washite ulunedu ndena ishe tailinyige kombanda edoku twadidilika kutya ovanu vomwene otava mona ihuna koulunde lero molonjo voyo ashike vehena omushito kutya kounyunyu okuna oheli neulu mopaife ohandike mufatulila oinima oheli ohamuyi ovanu ovo inaveli tedulula valunde ovo valitavela moidila nomoshiwambo shikukutu shomisululwakalo moheli neomo omuna omundilo omupyu tauhuki ashike omunhu ndeli tolungwina omo ashike tokala omo toanga ukatoku toluluma opo ne uhakapye ngenge wafi ounani okuekela shi aishi oyo ili ominge nehalolo mona omunhu Yesu shashi oyo mona wakalunga unani okushashwa todalulwa momepo nomoshili ovo tolitedulula ndele tolukwa edina olota liopalele koshipala shomwene shane wayelanga onena ngenge wafi otoyimi ulomo muna ilo momuwa muna oinima aishe iwa keshe ashike shiwahala omoshili nale atukajale kwa ishani munyame umbo liyapuki lo eulu olo la shitwa kukalunga ka Yakopo kalunga ka Sadraka na Mesaka na Abednego kalunga ka Isaka na Abelamu ene kalunga atupopya apa ndega kefineka na ngobe tampopya opo ulunde utemutwala moheli nokuli nandiche eulu onele yova yapukie oinima ishe oyo haipopi ayashangwa membomo fimaneko doda Olof popi tafatulula beya mfimaneko yetukula yuteti vali pola huli lapo monena nashuwanene manga apa anditeke naipate ashiki nailia okahokololo kanamamu owala kupuloka mbwaka nodimbo kudengela ko 081 84 27 081 64 27 861